Lahori jana long puthot rakia hormu kene ponlong. Abari KPLTR Chingria song NGO atum Difu Press Club asai hemalong perangkia mai kang nipo. Difu Study Circle along DC ka humridam. Kardom pigar benglong live adap abirta ton penar juikta. Kedamtang arko ni pai crazy ni Lahori jana long raikom sai khatum pen du de sangse kiri ka khuruga sai kedeng ponahut rakia hormu kene ponthulong. Bangsolong Dilai OC Lutfur Rahman Lahorijan Police Point in Charge Deba Pratim Konwar Lapen Ari Sangho Tum Chelangsi Lahorijan along Kiramtang Arko ni Pai Crazy Arni Adapor Pai Truck Malong Ihu Matra registration number NL01AA 5804 along pen Paro Isira Krepo Sabun Kitaba Homalong pen Ilinra Gram Paro Po Heroin Kinepturo Bangso Hud Raikom Saikia Tumpen Nangke Pachini Dunatenge Bangso Truck Impal Pensikiba Lapen la bangso asa elong pen truck ate warabang Deepak Chetri arta ningkan inkoira truck aphan raikom sai khia pen net ingnang ponopusi pachini lapen kidoan rakia hormu sita bokajan SDPO APS Jonda satumsi chepari ding pontholopusi pachini Dilai pen bijorongpi Karbian Longlal Arko ni Pai Kebarni Abarim KPLTR Chingria song NGO mahang pathek pondet pen puthot sayamo ke klem ke pangcheng ponjia puthak Difu Press Club asai hemalong pherangkia mai kangnipon Bangso pherangkia mai along pen kapachini ponatengke kedamtang suri hinira inquiry sieningkan chiti ni Pai clear ni Karbiang long along kido song truck resim kangtangke ora song atum state lapen central government atum pen mon samalam don chetok ponlo Bonta monsam chitok pon det pen chilojon please ose pleng det aphianta central government state government la pen Karbiang long autonomous council at malam chaga teng pen non puanta kedoan aswalong klembang phua tuma phan rehabilitation mate kerap pajir thek therega jok ning duglo lasi prab jin pen alang litum kedoan asai setame kapachun jia phan Karbiang long autonomous council atum cherap chitodu nang jipusi ning jepon Ateke nilitum September Tarik li suri rai korat si alikan dito central government pen dito London kasitong petang lo lagat pen api was tame dito labangso KPLT kachinghon lerapet aporti atung doan besar doan lapu amat ke rapun ke chokchi lapen dito ke claim po nang ji Kima kam na tupik lang kapatun po nang yakam tupik lang to kamatan na kapsi nitong bini labangso abarim KPLTR Chingria song po mang katekor KPLTR po lang te bangke la hello ara bangke ranrong pia group nitong arong pia fiction na group no kasi labangso po lang te bangke lang tokan lang platilo lapen labangso amahang ba te konan ko lang te bangke la hello nitong ini nilito ang central government pen kaching kitang alam tiya putha nitum ningdug lo bini arnias kami nitum rehabilitation of an tickets nitum kedamtang ningkan surina inkoresi September tarik riben lamdon chetogat pen nito angat akerap kiti kapijir son angat tek longalang lapen nito kan awal sai ki me kapeklang buta nitum tek longalang labang solam tiya putha kaching ki jethang kaching wayang bom Signatory sa tumpen chenglok alang tumpen chelang rapet pen labang so alam thi putha kaching ki kachedon kachetok alam thi putha pachun bolio si itu ini nitum labang so abarim KPLTR amahan pakhek mon Labangso abarim KPLTR asong pen rata pharman kaching thur sayam walong ke claim PG ka cherap dun verja phan pu mang ponsi abarim KPLTR Chingria song NGO pa mahang pathek ponlo laso NGO aphan aprang ki ponja phan bidisar Amitabh Hansei lapen maipu malong timo ranam lijang kongchunbang langso dera lapen pinang ana tuma phan arpu pek ponno posi pherangkia thengnu nang pachini pon Piposi bangso
abarim keperti ar cingri asong mate NGO ni tum makso asong sengkon ko magalala yani tum kita tang 2021 mate September 4 ni tum sarkar along lamdom se program ta samay ni tum ini tum ke claim na ya side ni tum lamdom se tokben ton ko balidan non ini tum non ni tum lamdom se tokben kan non kini ke 2022 pen date 10 na yo January kasi itu bangso sai pati bangso song mahang ke pathek akinang sot pagala no itu mas song nong kasi sak pati itu no sumar ama sami itu kiklem kitam along mate itu kiklem war sai long asame itu makinang sot adim ka humri dam dia sai abidalo asini tu bangso NGO mate itu bangso social welfare abang ni kiseng ko nang ko bangke itu adokawe itu hampang asong atum sampai sini loh itu hampir masih itu village kan itu nongkong lagi kado kita pada dalam sini masih bang solong sampai itu helepen suntuk pasang kok masih tamai itu ini itu sosial hoi dan sampai itu kikem pun ini ulang tu itu cuma kasih itu lah ini apa rem kita di sini asong tu NGO itu bisa kalau News Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong rara tumta kang tu yang deng ke Charlie along ta thek dunang ji pupen Diphu rong supia long penang ke thek re tum chelangsi ningkan kho prang Diphu Go Boys High School adung along isi Study Circle Coaching Center Ingpulo. Labangso Study Circle Coaching Center along lake Civil Services mate APSC pen UPSC along satlang ke tok dun jening ke hangari soi janga tuma phan ake joy pen seke than ponlo labangso se ki pi pen Karbi Anglong ari soi janga tum APSC la pen UPSC competitive satlang along penanga nakirap long ji pu pen bangso se ke penanga na ningkan pen than pon bomlo Laso alam Karbi Anglong DCR Julongsi kidamtang arko ni phai ke arni kang sampor phai plia por malom Study Circle along humri damsi bangso se ke along kachar libom bang trokke bari soi janga tuma phan aning parong ponsi chingki che thandam Bangso along Study Circle Coaching Center Maipu Professor Nobin Terang Dunmai Phi Kadomili Terang Pi CEO Pulin Teron Director of Academy Professor Maggie Katharpi Director of Finance Professor Bina Teron Bilapen Director of Publicity Ranjit Hanse Atuk Chetongdon Halpu Karbi Anglong DC pen bangso sai mate se ki kipi pon thegapot Study Circle Coaching Center along than bangatum kedo anhan kachuro pajirpon Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live Kiligapor nangte bogbo masonsi rat chare asong atum sami ihina party dunrup ihina party chingbe dunrup apor nangli bomlo lason sila khain koi Singhason constituency hawara longta APHL se asong atum chi sik chedang pen do de sang se pin asonsi long nira long APHL se sai hem kimi ingpu bonsi kinam tangar koi ni phai khrei siarni sai hem kimi ingpu si break jam asong ben bang thong ke prasir ke batum APHL se asong along chepa okdon La khain koi Singhason constituency along APHL sia song la ansu se kapang tang ponji aphan pura long nida long APHL sia sai hem kimpon lo bangso maya long aluhia man pen je ai ka thar che tong dun si sai hem kimi ingpu pidun bangso phi APHL sia lama se tame pangjar pon si mai padu pon lo bangso maya long Diphu LA APHL sia mai pu diuri teron pen mai chari pon si aluhia man pen APHL sia mai pu jai ka thar sarkiri rong phar Kursing Timong, Rajesh Tiso, Rajen Timong lapen pinangan ke thegi dinga tum che tongdon. Bangso along BJP asong pen bangin koi rapho, Congress pen bang kep, ASDC pen bang pli, lapen katu kabe pangrong pen bang thong kep rasir kep atum APHL sia song along chepa okdon. Nitum Singhason area dak long nit along APHL sia office kang pu amei la bangke lapen ladak mass joining ta dolo BJP pen bang inkoi rapho lapen Congress pen bang kep lapen ASDC pen bang pli non ang join dun lo nitum non APHL sia bang kang tang lok lo pule pusita chok lo nilitung ka mata nilitung ka bahaduri ta kalilo la bangke
Non kibangji MC Kiligalong Singhason constituency along pen koson besi APHLC asong kachepa haidunji mapwa ki mangpen nilitum ke claim kedam do de sang se pin pensi bangso APHLC sahem ing kuponsi break jama song pen APHLC along nang chepa okdunlo lason si kibangja por setami la anso se APHLC asong along jakong nang ke pangtang dunji aphan break jama song pen setami APHLC raj chari along nang kachepa okdunja tum do ulang puta rajen rong pipen pachini dong. Pandame akero pipar piglo, pini choro piglo, ladak Singhason constituency long, BJP lapen Congress lapen ASDC pangrumpet pen thongkep rasir kep an, amoni netum APHLC long nang cepa okdun lo. Lapen pini lake abinong et ke pini dak office hem kangpu, netum pedo ponong lo, lapen deke bang jilang arni an setame non MAC election hotame koson senitum la Singhason constituency pen kecepe haima. Laso pan se APHLC sumnon kemang pon lo pen ke claim do desang se pen sinitum claim pon lo lasi do ulang setame nang letum kadwe pandami akero pi parpek lo pen pini nang ke join na tum andami alang tum ningarong chen pen la pen an se ke wang jilang ani tame do ulang letum han alis nang pi nang join nun thuilang do ulang. News X report Karbiang Long Live. Pinara Abirta ke lapon siang tonik lo 2 minit hak me arni kimi.